Merhaba, Kitap Kısa Yoluna hoş geldiniz. Bugün tarihin en tartışmalı ve en problemli metinlerinden birini ele alıyoruz. Adolf Hitler'in Mein Kampf, yani Türkçesiyle Kavgam kitabını inceleyeceğiz. Bu video bir övgü değildir, bir savunma değildir, bir meşrulaştırma hiç değildir. Bu çalışma nefret söylemi ve bilim dışı iddialarla dolu bir metni, tarihsel bir belge olarak eleştirel bir mesafeyle anlamaya yöneliktir. En başta bunu net biçimde söylemek gerekir. Bu kitap bugün hiçbir şekilde onaylanamaz. Ancak yine en başta şunu da söylemek gerekir. Tarihte büyük felaketlere yol açmış fikirler çoğu zaman sessizce değil, yazılarla, konuşmalarla ve ikna edici anlatılarla yayılmıştır. Bu anlatıları tanımak, gelecekte benzer karanlık yolların nasıl döşendiğini fark edebilmek için gereklidir. Video boyunca bir metni değil, bir düşünce sistemini çözümlemeye çalışacağız ve bunu yaparken metnin kendisini değil, onun nasıl işlediğini merkeze alacağız. Kavgam, iki ana damar üzerinden ilerler. Birincisi kişisel bir hikaye gibi sunulan yaşam anlatısıdır. İkincisi ise bu anlatıdan türetilmiş sert ve dışlayıcı bir ideolojik çerçevedir. Bu iki damar, kitap boyunca birbirine bağlanır, birbirini besler ve sonunda tek bir sonuca ulaşır. Yazarın kendi dünya görüşünü kaçınılmaz ve zorunlu bir gerçek gibi sunmak. Kitabın ilk sayfalarından itibaren karşımıza çıkan şey klasik bir otobiyografi değildir. Anlatılan hayat olduğu gibi aktarılmaz. Aksine sonradan anlam yüklenmiş bir geçmiş inşa edilir. Çocukluk, gençlik ve erken yetişkinlik yılları bugünkü ideolojiyi haklı çıkaracak şekilde yeniden kurgulanır. Başarısızlıklar kişisel sorumlulukla ele alınmaz. Eğitimde yaşanan sorunlar, ekonomik sıkıntılar, toplumda yer bulamama hissi, bireysel eksiklikler olarak değil, dış güçlerin ve belirli grupların sonucu olarak sunulur. Burada çok kritik bir dönüşüm yaşanır. Anlatıcı yaşadıklarını yalnızca benim başıma gelenler olarak anlatmaz. Bu yaşanmışlıkları yavaş yavaş bizim başımıza gelenlere dönüştürür. Kendi hayal kırıklığı bir ulusun aşağılanmışlığına bağlanır. Kendi öfkesi kolektif bir öfkeye tercüme edilir. Bu teknik son derece etkilidir çünkü insan zihni kişisel acıların paylaşıldığını hissettiğinde anlatıya daha kolay bağlanır. Bu noktadan sonra kitap bireysel bir hikaye olmaktan çıkar. Toplumsal bir kimlik inşasına dönüşür. Ulus tek bir beden gibi ele alınır. Bu bedenin sağlıklı kalabilmesi için yabancı olan her şeyin tehdit olduğu vurgulanır. Farklılıklar zenginlik olarak değil, zayıflık olarak tanımlanır. Çeşitlilik, karmaşa ve bozulma ile eş tutulur. Bu yaklaşım karmaşık bir dünyaya basit bir çerçeve sunar. Toplumsal sorunlar aslında çok boyutludur. Ekonomik krizler, siyasal istikrarsızlıklar, kültürel dönüşümler tek bir nedene indirgenemez. Ancak kavgam tam olarak bunu yapar. Zor sorulara kolay cevaplar üretir ve belirsizlik dönemlerinde bu kolay cevaplar son derece çekici hale gelir. Kitap ilerledikçe bu dışlayıcı milliyetçilik daha sert bir forma bürünür. Ulusal kimlik, biyolojik ve kültürel saflık iddialarıyla desteklenmeye çalışılır. Bilimsel temeli olmayan varsayımlar mutlak gerçekler gibi sunulur. Seçici örnekler kullanılır. İşe yarayan bilgiler öne çıkarılır, uymayanlar görmezden gelinir. Bu noktada metnin en karanlık bölümlerine girilir. Irkçılık ve antisemitizm ideolojinin merkezine yerleştirilir. Yahudiler soyut bir grup olarak ele alınmaz. Tek bir kimlik, tek bir niyet ve tek bir amaçla tanımlanır. Bireyler yok sayılır, çeşitlilik silinir. Bu, insanlıktan çıkarma sürecinin temel adımıdır. Metin burada üç güçlü propaganda aracını sistemli biçimde kullanır. İlk olarak korku üretilir. Hedef alınan grup yalnızca rakip değil, varoluşsal bir tehdit olarak sunulur. İkinci olarak ahlaki sınırlar bulanıklaştırılır. Hedef grup, insanlık dairesinin dışına itilerek, onlara karşı yapılabilecek her şey meşrulaştırılmaya çalışılır. Üçüncü olarak ise tüm sorunların sorumluluğu tek bir noktaya yüklenir. Ekonomik çöküş, kültürel gerilimler, siyasal istikrarsızlıklar tek bir günah keçisi üzerinden açıklanır. Bu bölüm özellikle önemlidir. Çünkü tarih, kelimelerin nasıl eylemlere dönüştüğünü burada açıkça göstermiştir. Şiddet çoğu zaman silahla değil, cümlelerle başlar. İnsanların öteki olarak tanımlanması bir süre sonra onların yok sayılmasını mümkün kılar. Metin,
Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı sonrası yaşadığı yenilgiyi ve aşağılanma hissini de bu çerçeveye bağlar. Versailles Antlaşması tüm felaketlerin ana nedeni olarak sunulur. Elbette antlaşmanın ağır sonuçları vardır. Ancak kitap bu durumu çok daha basit ve tek yönlü bir anlatıya indirger. Karmaşık tarihsel süreçler siyah beyaz bir tabloya dönüştürülür. Burada iç ihanet söylemi öne çıkar. Yenilginin nedeni olarak yalnızca dış güçler değil, içerideki düşmanlar da gösterilir. Bu toplumsal öfkeyi yönlendirmek için son derece etkili bir yöntemdir. Çünkü öfke somut bir hedef bulduğunda siyasallaşır. Bu noktadan sonra kitap yalnızca geçmişi açıklamaya çalışan bir metin olmaktan çıkar. Geleceğe dair bir program sunar. Bu programın merkezinde yaşam alanı fikri yer alır. Ulusun varlığını sürdürebilmesi için genişlemesi gerektiği savunulur. Toprak, güç ve kader arasında doğrudan bir ilişki kurulur. Bu düşünce yapısında başka halkların varlığı ikincil hatta önemsizdir. Onların hakları, yaşamları ve gelecekleri hesaba katılmaz. Savaş kaçınılmaz bir doğa yasası gibi sunulur. Böylece şiddet politik bir tercih olmaktan çıkartılıp tarihsel bir zorunluluk haline getirilir. Bu bölümde dikkat çeken şey ahlaki sınırların tamamen ortadan kalkmasıdır. Eğer savaş kaçınılmazsa onu sorgulamak anlamsız hale gelir. Eğer genişleme kaderse direniş gayrimeşru sayılır. İşte bu mantık zinciri ilerleyen yıllarda milyonlarca insanın hayatına mal olacak politikaların teorik zeminini oluşturmuştur. Kitap aynı zamanda liderlik ve kitle psikolojisi üzerine de uzun değerlendirmeler içerir. Kitlelerin rasyonel değil, duygusal tepkilerle hareket ettiği savunulur. Bu nedenle karmaşık fikirler değil, basit sloganlar önerilir. Tekrarın gücü vurgulanır. Büyük kalabalıkların bireysel düşünme yetisini kaybettiği iddia edilir. Buradaki en dikkat çekici nokta şudur. Metin, propaganda tekniklerini anlatırken bizzat bu teknikleri kullanır. Okur, anlatılanları analiz ettiğini sanırken aynı anda o anlatının içine çekilmeye çalışılır. Bu yüzden kavgam eleştirel bir mesafe olmadan okunduğunda son derece tehlikelidir. Dil ve üslup açısından bakıldığında kitap edebi bir başarı değildir. Metin dağınıktır. Aynı fikirler defalarca tekrar edilir. Mantık zincirleri sık sık kopar. Ancak buna rağmen metin etkilidir. Çünkü amaç estetik değildir. Amaç duyguları harekete geçirmektir. Basitleştirme, sürekli tekrar, güçlü karşıtlıklar ve biz ve onlar ayrımı metnin temel araçlarıdır. Bu araçlar özellikle kriz dönemlerinde son derece etkili olur. İnsanlar belirsizlikten kaçmak ister, net sınırlar ve kesin cevaplar arar. Kitap tam olarak bunu sunar. Bu noktada tarihsel sonuçlara bakmak gerekir. Bu metinde savunulan fikirler kısa süre içinde devlet politikalarına dönüşmüştür. Ayrımcılık yasallaşmış, şiddet kurumsallaşmış, soykırım sistematik hale gelmiştir. Holokost ve İkinci Dünya Savaşı'nın yıkımı, ideolojilerin kitap sayfalarından çıkıp gerçek hayata taşınmasının en acı örneklerindendir. Bu nedenle günümüzde kavgam birçok ülkede yalnızca eleştirel açıklamalarla yayımlanır. Amaç merak uyandırmak değil, uyarmaktır. Amaç bir metni parlatmak değil, onun neye yol açtığını göstermektir. Bugün bu kitap neden incelenir sorusu burada önem kazanır. Çünkü tarih yalnızca olmuş bitmiş olaylardan ibaret değildir. Tarih, tekrar eden kalıpların toplamıdır. Propaganda dili, nefret söylemi, günah keçisi yaratma mekanizmaları bugün de farklı biçimlerde karşımıza çıkabilir. Bu kitabı eleştirel biçimde anlamak, benzer anlatıların modern versiyonlarını fark edebilme becerisi kazandırır. İnsan, bir söylemin nerede tehlikeli bir yola girdiğini ancak geçmiş örnekleri tanıyarak anlayabilir. Genel bir değerlendirme yapmak gerekirse, kavgam ahlaki olarak savunulamaz bir metindir. Ancak tarihsel olarak öğreticidir. Bize şunu gösterir. Büyük felaketler çoğu zaman ani değildir. Önce kelimeler gelir, sonra sloganlar, sonra yasalar ve en sonunda geri dönüşü olmayan sonuçlar. Bu kitabı anlamak, onu onaylamak değildir. Tam tersine onu çözümlemek, onun nasıl çalıştığını görmek ve benzer mekanizmaların bir daha işlememesi için bilinç geliştirmektir. Kitap kısa yolunu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu derinlemesine ve eleştirel anlatımı faydalı bulduysanız, lütfen videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Yorumlarda hangi kitabın benzer bir analizini görmek istediğinizi yazabilirsiniz.
Birlikte okumaya, sorgulamaya ve anlamaya devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.